A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En orqc, aengx longx hnyouv haic duqv maaih qangx caux jienv mbuo hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv ndaangc mbuo oix doqc nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih nzipc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, bun Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun yie mbuo kaux meih cingx daaih haih maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, yaac aengx taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en dongh bun taux yie mbuo. Ih zanc yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh fai zunh doz Ziouv nyei zien leiz bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz Tin-Hungh hnangv haaix nor caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong longc yie zoux meih nyei bou fu-sux meih oc, Ziouv aac. Fih hnangv nyei, tov Singx Lingh gunv jienv dorh dauh dauh dongh ih zanc muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun sienx liuz nyei mienh haih jorm hnyouv souv jiez sin weic Ziouv nyei gong fu-sux meih. Dongh maiv gaengh sienx nyei, Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc, Ziouv aac. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx jienv fai hoqc jienv naaiv buonv Ging-Sou. Ih zanc mbuo daaih taux Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 29 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Fu'jueiv aac, nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Meih mbuo haiz gorngv jiex dongh caux Giduc zoux win-wangv wuov dauh oix daaih. Ih zanc maaih Giduc nyei win-wangv daaih camv haic. Mbuo ziouc hiuv duqv nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Naaiv deix win-wangv yiem mbuo cuotv mingh, mv baac ninh mbuo maiv za'gengh benx mbuo nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo za'gengh mbuo nyei mienh, ninh mbuo corc caux mbuo yiem. Mv baac ninh mbuo cuotv mingh ziouc bun cing ninh mbuo maiv maaih yietc dauh zeiz mbuo nyei mienh. Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, meih mbuo yietc zungv ziouc hiuv duqv zien leiz aqv. Yie fiev fienx bun meih mbuo maiv zeiz weic bun meih mbuo maiv hiuv duqv zien leiz. Yie fiev nyei se weic meih mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, yaac hiuv duqv gorngv-baeqc nyei sic maiv haih yiem zien leiz cuotv daaih. Wuov nyungc haaix dauh gorngv-baeqc se dongh maiv nyiemc Yesu zoux Giduc wuov dauh. Wuov dauh zoux Giduc nyei win-wangv. Laaix ninh maiv nyiemc Zaangc Diex yaac maiv nyiemc Zaangc Diex nyei Dorn. Haaix dauh maiv nyiemc Dorn, wuov dauh yaac maiv nyiemc, maiv maaih Zaangc Diex. Haaix dauh nyiemc Dorn, wuov dauh yaac maaih Zaangc Diex. Meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac oix zuqc zaangh jienv hnyouv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn juangc maengc ziangh. Naaiv se Giduc ganh laengz nyei ngaengc waac. Ninh laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei 16 yiemc oc. Yie fiev naaiv deix waac bun meih mbuo hiuv duqv nduov meih mbuo wuov deix mienh. Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo. Singx Lingh yaac yiem jienv meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo ziouc maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux aqv, weic zuqc meih mbuo duqv liuz Singx Lingh. Singx Lingh ziouc njaaux nyungc-nyungc meih mbuo. Ninh nyei waac yaac zien nyei, maiv jaav. Singx Lingh njaaux meih mbuo hnangv haaix nor caux Giduc juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor zoux. 28 yiemc. Fu'jueiv aac, oix zuqc zanc-zanc caux ninh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic, ninh aengx daaih wuov hnoi, mbuo haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx. Meih mbuo hiuv duqv Giduc se baengh fim nyei. Hnangv naaic meih mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux baengh fim, wuov dauh se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi nyei hoc-dauh, zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux kaux Ziouv Yesu Giduc yiem setv mueiz nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi oix taux, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc. Setv mueiz nyei hnoi daaih taux fatv, jaav leiz yaac daaih camv, Giduc nyei win-wangv yaac daaih camv aqv. Naaiv se Yo^han fiev nyei naaiv buonv Ging-Sou weic kuinx taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc faix fim taux jaav leiz nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo buatc jiex fai haiz jiex jaav leiz nyei jauv nyei fai? Yiem ndau wuov Yo^han nyei lungh ndiev maaih jaav leiz nyei jauv camv nyei. Maaih se lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz fai dongh sienx liuz Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, cuotv mingh, mingh sienx ganh nyungc, mingh gan jaav leiz. Weic naaiv kaux Ziouv Yesu Giduc yiem setv mueiz nyei hnoi se oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yiem setv mueiz nyei hnoi mbuo mouz laanh mienh oix zuqc faix fim yaac mbungh jienv mbuo nyei ziangh maengc. Da'yietv longc jienv jiex, ih hnoi mbuo oix gorngv taux maaih buo norm dorngx dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Da'yietv norm hoc-dauh se oix gorngv taux oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv. Mienh muoz-doic aac, taux setv mueiz nyei hnoi mbuo oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv. Da'nyeic norm hoc-dauh dongh mbuo oix gorngv se oix zuqc kaux Singx Lingh. Oix zuqc kaux Singx Lingh taux setv mueiz nyei hnoi. Da'faam norm hoc-dauh se oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh. Oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se benx da'faam norm domh hoc-dauh. Weic naaiv kaux Ziouv Yesu Giduc yiem setv mueiz nyei hnoi, mbuo nzuonx daaih taux da'yietv norm hoc-dauh oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv se hnangv haaix nor. Yiem 18 mingh taux 19 yiemc, Yo^han gorngv, Fu'jueiv aac, nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Naaiv se benx hnangv jangx kuinx nyei waac. Sienx Ziouv nyei mienh, Yo^han ninh fiev naaiv zeiv fienx bun cing hnangv jangx ninh ndau wuov benx domh mienh yiem sienx fim nyei jauv. Ninh gox aqv. Liuz ninh guaax hnyouv taux siang-sienx nyei mienh fai guaax hnyouv taux jiu-baang dongh sienx daaih corc maiv gaengh henv nyei mienh muoz, weic zuqc ninh mbuo se benx hnangv fu'jueiv, se benx Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh muoz nyei naamh nyouz. Ninh fiev cingx daaih gorngv, Fu'jueiv aac, nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv. Ging-Sou gorngv Giduc nyei win-wangv ih zanc daaih camv aqv. Meih haiz gorngv oix maaih daaih, mv baac Yo^han gorngv ih zanc zungv haaix nor maaih camv aqv. Cuotv daaih camv aqv, mienh muoz-doic. Yiem Yo^han nyei lungh ndiev maaih camv, ih jaax hnoi zungv aengx gauh maaih camv. Ih jaax hnoi mbuo mingh haaix yaac buatc maaih camv jienv daaih, camv jienv daaih. Maiv daan cuotv daaih yiem naaiv mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei laangz, aengx yiem YouTube, yiem Facebook, ziex nyungc njaaux jaav nyei cuotv daaih camv gorx, mienh muoz-doic aac. Hnangv Ging-Sou gorngv, zungv maaih daaih camv aqv. Ih zanc aengx gauh camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo mangc fai muangx zunh doz waac fai njaaux Ging-Sou nyei jauv yiem Facebook, yiem YouTube, mbuo zuqc faix fim, oix zuqc hiuv dingc gorngv naaic za'gengh zien nyei fai, gorn-ndoqv horpc nyei fai, za'gengh benx longx nyei sienx fim, horpc nyei sienx fim fai. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv zaah mangc, mbuo maiv mbungh nor, haih zuqc win-wangv fai Giduc nyei win-wangv nduov bun mbuo sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc yaac mingh gan dorngc. Maaih camv dauh jiu-baang doic mienh muoz, dongh maiv duqv zaah longx fai maiv kangv mbuox fin-saeng taux ninh mbuo mangc nyei jauv se hnangv haaix, maiv kangv naaic fin-saeng liuz, mingh gan dorngc, mingh muangx dorngc, zoux mingh zoux daaih hnangv haaix nor? Zoux mingh zoux daaih doix-dekc ganh nyei fin-saeng, ganh nyei jiu-baang liuz, mingh sienx gan YouTube, Facebook nyei fin-saeng, dongh njaaux jaav fai njaaux maiv doix zien leiz. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim yaac oix zuqc mbungh. Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv ih zanc daaih camv aqv. Yiem mbuo cuotv mingh, Yo^han gorngv, yiem mbuo cuotv mingh eix leiz dongh doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv gan zien leiz, maiv gan dongh Yo^han gong-zoh mbuo njaaux nyei zien leiz, nzengc camv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, se yiem dongh maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei mienh. Maiv zeiz mbuo nyei mienh. Naaiv se jaav leiz. Weic naaiv Singx Lingh oix bun mbuo mengh baeqc yaac hiuv taux naaiv deix jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv jaav leiz nyei jauv ih jaax hnoi maaih camv jienv daaih, zungv aengx gauh camv dongh mbuo hnamv maiv zanc nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc souv wuonv, oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc Ging-Sou, cingx daaih oix zuqc doqc Ging-Sou. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, mbuo hoqc hiuv nyei jauv hnangv haaix. Naaiv longc jienv bun taux mbuo yietc zungv, weic bun mbuo haih souv duqv wuonv taux setv mueiz nyei hnoi. Da'nyeic norm hoc-dauh, kaux Ziouv Giduc yiem nqa'haav laai nyei ziangh hoc se oix zuqc kaux Singx Lingh. Yiem 20 mingh taux 21 gorngv taux Singx Lingh. Yo^han gorngv, mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, meih mbuo yietc zungv ziouc hiuv duqv zien leiz aqv. Yie fiev fienx bun meih mbuo maiv zeiz weic meih mbuo maiv hiuv duqv zien leiz. Yie fiev fienx se weic meih mbuo hiuv duqv zien leiz mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Singx Lingh tengx mbuo, Singx Lingh njaaux porv mengh, Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv taux zien leiz. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv zien leiz se weic zuqc Singx Lingh zoux gong. Singx Lingh zoux gong ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo zuqc kaux Singx Lingh. Dongh haaix nor? Giduc ceix bun mbuo, dongh Giduc ceix bun daaih nyei Singx Lingh. Singx Lingh se yiem Ziouv Yesu Giduc fai Tin-Hungh paaiv daaih. Maiv zeiz yiem baamh mienh fai yiem Saadaan, yiem mienv daaih. Weic naaiv Singx Lingh dongh tengx mbuo, caux mbuo yiem, tengx mbuo hiuv duqv zien leiz. Yiem 21 yiemc, Singx Lingh nyei gong se haaix nor? Tengx mbuo hiuv duqv zien leiz. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh gorngv sienx Tin-Hungh liuz mv baac maiv kangv muangx zien leiz, fai maiv kangv sienx Tin-Hungh nyei Ging-Sou, fai dongh mbuo sienx benx Ging-Sou 66 buonv naaiv, doqc liuz caux maiv sienx gorngv benx Tin-Hungh nyei waac nor, naaic se maiv zeiz Singx Lingh zoux gong. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh oix tengx mbuo haaix nor hiuv zien leiz, nyiemc zien leiz, zipv zien leiz, yaac sienx kaux zien leiz, se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv haaix dauh doqc Ging-Sou liuz maiv sienx benx Tin-Hungh nyei waac, bun cing wuov dauh maiv maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh, Ging-Sou gorngv, Singx Lingh se yiem Giduc daaih, yiem Tin-Hungh daaih weic tengx mbuo haaix nor? Hiuv zien leiz. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei gong se weic tengx meih caux yie hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, liuz mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Singx Lingh maiv gorngv-baeqc, tengx mbuo caux Die Dorn juangc maengc ziangh. Naaiv se 23, 24. Singx Lingh nyei gong tengx mbuo caux Giduc Yesu caux Zaangc Diex juangc maengc ziangh. Naaiv se tengx mbuo zoix yungz daaih, tengx mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Camv dauh doqc naaiv norm dorngx se gorngv mbuo maaih Singx Lingh liuz Singx Lingh njaaux mbuo, mbuo maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux aqv, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh. Naaic se bieqc hnyouv dorngc oc. Weic zuqc Singx Lingh oix ei jienv Ging-Sou porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Naaiv norm dorngx Yo^han gorngv, Singx Lingh tengx mbuo hiuv duqv nyei se haaix nor? Zien leiz caux jaav leiz. Hiuv duqv haaix dauh maaih Singx Lingh fai maiv maaih. Weic naaiv yie fiev fienx bun meih mbuo nyei maiv zeiz weic bun meih mbuo maiv hiuv duqv, mv baac se weic zuqc meih mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac donv bun taux mbuo. Wuov nyungc haaix dauh gorngv-baeqc, se dongh maiv nyiemc Yesu zoux Giduc wuov dauh. Wuov dauh zoux Giduc nyei win-wangv. Haaix dauh maiv nyiemc Zaangc Diex yaac maiv nyiemc Zaangc Diex nyei Dorn. Haaix dauh maiv nyiemc Dorn, wuov dauh haaix nor? Yaac maiv maaih Zaangc Diex. Haaix dauh nyiemc Dorn, wuov dauh yaac maaih Zaangc Diex. Weic naaiv Singx Lingh bun mbuo nyiemc Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Singx Lingh tengx mbuo nyiemc Zaangc Diex, dongh zeix lungh zeix ndau, benx mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo za'gengh ziangh jienv. Yiem 24 gorngv, meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac oix zuqc zaangh jienv hnyouv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh yiem gorn mbuo haiz nyei kuv fienx, yiem gorn dongh mbuo jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu liuz, oix zuqc zaangh jienv yiem hnyouv. Naaic se bun mbuo duqv juangc maengc ziangh caux Tin-Hungh, caux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo oix zuqc zaangh jienv yiem hnyouv, maiv dungx bun haaix nor jaav leiz daaih nduov daaih hoic. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh zuqc nduov camv. Sienx liuz nyei zien leiz mv baac maaih jaav leiz bieqc daaih, bieqc jiu-baang fai maaih ganh nyungc bieqc daaih baeng mbuo ni, mbuo cingx jiez gorn leih go Ziouv nyei zien leiz yiem gorn dongh mbuo jiez gorn sienx daaih. Jiez gorn guangc zien leiz, liuz mingh gan zuqc jaav leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim. Ging-Sou cingx daaih gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh. Weic haaix diuc? Singx Lingh tengx mbuo caux Tin-Hungh, caux Zaangc Diex Ziouv Yesu jiu tong maaih ziangh maengc. Singx Lingh tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Singx Lingh yaac njaaux mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Da'faam norm hoc-dauh, kaux Ziouv Giduc yiem setv mueiz nyei hnoi. Da'yietv mbuo zuqc ndo wuov mbungh Giduc nyei win-wangv. Da'nyeic oix zuqc kaux Singx Lingh. Da'faam oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh. Yiem 28 mingh taux 29 yiemc, Yo^han fiev taux jiu-baang, fiev bun ndo wuov jiu-baang mienh muoz gorngv taux fu'jueiv aac, oix zuqc zanc-zanc caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc fai Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi, se gorngv mbuo maiv za'gengh caux Giduc juangc maengc ziangh nor, mbuo baeqc baeqc gan Tin-Hungh hnangv, corc maiv gaengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux setv mueiz nyei hnoi za'gengh nzauh haic. Weic naaiv oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh weic mbenc ziangx mbuo nyei maengc taux Ziouv daaih nyei hnoi. Weic mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo haih haaix nor bungx laangc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ging-Sou gorngv, haih bungx laangc, maiv nyaiv yaac maiv bingx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 28 yiemc hnangv nor gorngv, Fu'jueiv aah! Oix zuqc zanc-zanc caux ninh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov hnoi, mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, mbuo haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien. Taux Ziouv daaih nyei hnoi mbuo haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi Ziouv Yesu daaih, meih hnamv daaih, meih haih bungx laangc nyei buangh Ziouv fai? Meih haih bungx laangc nyei yiem ninh nyei nza'hmien, maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx nyei fai? Se gorngv mbuo haih dau duqv gorngv zeiz nyei, yie haih bungx laangc, se longx haic, horpc haic aqv, weic zuqc mbuo za'gengh zanc-zanc caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mv baac se gorngv mbuo haiz, O Ziouv Tin-Hungh aac, mv gaengh daaih oc, yie mv gaengh mbenc ziangx, weic zuqc yie corc maaih ziex nyungc dongh maiv gaengh sung, maiv haih yiem Ziouv nyei nza'hmien buangh Ziouv, weic zuqc nyaiv haic, oix bingx jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Aa^ndam Ewaa jiez gorn bingx Ziouv, jiez gorn nyaiv Tin-Hungh, laanh nyaiv laanh, weic zuqc hiuv duqv ganh laengh gaengv se haaix norm ziangh hoc. Se dongh ninh mbuo zoux zuiz liuz nyei ziangh hoc. Ndaangc zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv bingx Tin-Hungh, jangx duqv nyei fai? Ndaangc ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo maiv bingx Tin-Hungh, maiv nyaiv Tin-Hungh, a'hneiv duqv oix caux Ziouv jiu tong, maaih longx nyei jiu tong. Laanh yaac maiv nyaiv laanh, laanh maiv bingx laanh, maiv qiemx zuqc bingx Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh mbuo zoux zuiz liuz, ninh mbuo jiez gorn nyaiv, jiez gorn bingx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen fih hnangv nyei. Weic haaix diuc mbuo bingx Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyaiv Tin-Hungh? Weic haaix diuc mbuo maiv mbenc ziangx fai maiv gaengh duqv a'hneiv zipv yiem Ziouv nyei nza'hmien zipv Ziouv, se gorngv Ziouv daaih, bun cing mbuo maiv duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, fai bun cing mbuo maaih nyungc baav maiv gaengh sung, dongh mbuo oix zuqc liuc leiz. Hnangv Yo^han kuinx sienx Ziouv nyei mienh gorngv, Fu'jueiv aah! Oix zuqc zanc-zanc caux ninh juangc maengc ziangh. Oix zuqc mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi mbuo maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo caux haiz maiv gaengh duqv mbenc ziangx, haiz nyaiv, haih zuqc bingx Tin-Hungh, se gorngv Ziouv daaih nor, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv mbenc ziangx. Oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv juangc maengc ziangh, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi mv maaih haaix dauh hiuv. Ih hnoi, ih zanc haih daaih mv bei, mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac se gorngv ninh daaih, mbuo duqv mbenc ziangx weic zuqc mbuo zanc-zanc caux Ziouv juangc maengc ziangh nor, mbuo maiv gamh nziex yaac maiv zuqc nyaiv. Naaiv se Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac weic mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, benx dongh mbenc ziangx nyei mienh, zuov Ziouv daaih nyei hnoi, taux setv mueiz nyei hnoi. Oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz zungv zoux baengh fim, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem 29 Ging-Sou gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Giduc se baengh fim nyei. Hnangv naaic, meih mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux baengh fim, wuov dauh se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh se baengh fim. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux baengh fim. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi duqv mbenc ziangx kaux Ziouv Yesu Giduc, taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Giduc nyei mienh, Giduc nyei jiu-baang, oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc mbenc ziangx taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mbungh Giduc nyei win-wangv, kaux Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, zanc-zanc caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se mbuo horpc zuqc zoux nyei. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo. Naaiv se zunh doz nyei waac yiem ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo mbungh jienv Ziouv Giduc nyei win-wangv, bun mbuo kaux Singx Lingh hnoi jiex hnoi, bun Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, tengx mbuo bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo, yaac oix zuqc zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo za'gengh duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Mbuo maiv zuqc nyaiv, maiv zuqc bingx, yaac njien-youh a'hneiv nyei zipv Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo duqv mbenc ziangx zuov ninh gunv daaih aqv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbenc ziangx zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux. Yie mbuo laanh zinx tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo, dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, haih mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi, oix zuqc mbungh Giduc nyei win-wangv. Taux setv mueiz hnoi, ih jaax hnoi Giduc nyei win-wangv yaac za'gengh camv haic, jaav leiz buangv nzengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih caeqv duqv cuotv. Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Weic naaiv, Singx Lingh oix tengx yie mbuo hiuv duqv, oix bun yie mbuo mengh baeqc taux jaav nyei zien leiz se hnangv haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh jiu-baang doic fai mienh muoz doic yiem ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo zanc-zanc caux Giduc juangc maengc ziangh, zanc-zanc kaux Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv daan dongh sienx liuz nyei mienh muoz hnangv. Yie yaac daux gaux weic dongh ih zanc muangx haiz naaiv deix kuv fienx, mv baac se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Singx Lingh nyei gong se bun yie mbuo hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, bun yie mbuo zuqc kaux Giduc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, tengx yie mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Singx Lingh oix njaaux yaac tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz, tengx ninh mbuo zoix yungz daaih, tengx ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv Ging-Sou nyei waac bun dauh dauh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbenc ziangx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn qangx lomh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.